oli ikka julm kogemus. See rehti värin oli ikka no, nii hull, et ma mõtlesin, et ei tea, kas hoida peal või mitte. Ma arvan, me peame sidurit natuke pehmemaks tegema, ta võtab kinni ja see, kui see jõud tuleb, siis see oli nagu natuke vägivaldne. Kahjuks lõhub nagu kogu auto ära, et selline siin. Selle pärast tuleb terve, nüüd väikene üldkontroll teha. Nüüd taga ma tunnen, et mingi väike lõtk on sisse tulnud ka sinna tagasilla kinnitustesse, et peab üle vaatama. Kuule, tagasilt tuleb küll üle kontrollida. No ei, nüüd läheb aina hullemaks see kordi. Peale tire shake on ikka päris hulluks. Tundub, et ta mängib nagu külgede peale. No see oli, ma siduri teeme leebemaks. Sidur on liiga järsult, võtab kinni ja saad aru, see on ikka päris. Pääri, saame ikka. Ei, me teeme ta leebemaks, sest et see liiga järsult võtab kinni. Ta nii pööre kasvab nii ruttu, vaata, võtab 100% kinni ära ja siis hakkab, no... See siuke elu hakkab siin sees, et siin ei taha keegi olla. Stardis lendas toru juppe ka. Ei, no see on puuduselt jälle. Jaa, see andis mulle juppeid pehkuselt. Ja siis, mis on veel, on... Et tundub, et nii jahe oli vist, läks rikkaks ära. Jaa, panid käima ka või? Jaa, päris kaua käis. Aga no päris vägivaldne, noh. Vähemalt toru on alles jäänud. Värvi kärsakas oli. Värvi kärsakas oli ka. Jaa. Peame vaatama, mis mõnda. Aga keegi ei lasknud seda veskeedi ära tuua kui seda klambrit. Me mootorremonti ei pea tegema, aga mul on mure on selles, et me peame veermiku üle vaatama ja siduri. Sul ei ole vahet, kumba pidi sa vaatad sidurit. See peab pehmemaks tegema, ta on liiga järsult, võtab kinni, ma arvan. Veendi rõhku tundub, et võib juurde panna, see ikka läks nii lüssi. See start oli väga vägivaldne. 60 jala rekord ka? Ei, oli või? Ei, no see ei ole meie rekord. No ikkagi.